Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. ʻOia, parau mātāmua roa, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārereiraʻa, tātou ʻo tē mātoro i te peʻeraʻa mai i te mau mahana atoʻa, i te faʻanahoraʻa Te Reo o te Tiʻaturiraʻa, maoti rā, nā roto ia i teie nei faʻanahoraʻa nō te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, fāriʻi faʻahou mai ā te tāpaʻo o tō mātou aroha. ʻOutou, ʻo teie e pārahi nei i roto i te mau motu ātea, fāriʻi mai i te aroha i tō tātou fārereiraʻa i teie nei mahana ʻāpī nei, nā reira atoʻa hoʻi ʻoutou i niʻa mataʻi nei, te vāhi tei reira ʻoutou i te pārahiraʻa, fāriʻi atoʻa mai te tāpaʻo o te aroha. ʻOutou ʻo teie e pārahi nei i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, terā mai te tāpaʻo o te aroha atoʻa ia ʻoutou. Nā reira atoʻa hoʻi ia ʻoutou ʻo teie e vai nei i roto i tā tātou nei mau fare maʻi, fāriʻi atoʻa mai te tāpaʻo o te aroha i tō tātou fārereiraʻa. ʻOutou hoʻi, teie e rātere nei, nā niʻa iho i tō ʻoutou mau faʻaroʻo atoʻa, fāriʻi mai te tāpaʻo o tō mātou aroha i teie nei mahana ʻāpī atoʻa nei. E nō reira, te mau hoa, i roto pū ia tātou i teie nei poʻipoʻi nei, tē vai nei tō tātou taeaʻe Fredo i roto pū ia tātou, taeaʻe Fredo, ʻia ora na. ʻIa ora na, ʻorometua. Tē vai atoʻa ra tō tātou taeaʻe Papi Willie atoʻa i roto pū ia tātou. ʻIa ora na. ʻIa ora na, Papi Willie. E tē vai atoʻa ra tō tātou atoʻa hoa haʻapaʻo pitopito Taufiti i roto pū ia tātou. ʻIa ora na atoʻa tō tātou taeaʻe. Nā reira atoʻa, e te mau rauti atoʻa o tā tātou nei pū haʻapurororaʻa parau a Te Reo o te Tiʻaturiraʻa. Fāriʻi mai te tāpaʻo o te aroha. E nā reira atoʻa ia tātou pāʻatoʻa, ʻo teie e faʻaroʻo mai nei tā tātou faʻanahoraʻa. Nō reira, hou tātou e haere mai ai i roto i tā tātou nei tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, nō reira e faʻaotihia nā mua roa tō tātou pure, e i muri mai, ʻōmua atu ai tātou i tā tātou nei tuatāpaparaʻa i tā tātou nei haʻapiʻiraʻa. Nō reira, pure tātou i te Atua. Tō mātou Atua maitaʻi, i te raʻi teitei ra Iehova, teie nei ā poʻipoʻi ʻāpī, ʻōmuaraʻa o teie nei hepetoma, teie ā mātou hinaʻaro e haʻamāuruuru ia ʻoe, nō te fānaʻo o tā ʻoe hōroʻa ia mātou, i nehenehe mātou ʻia fārerei faʻahou, i roto i te parau nō te tuatāpaparaʻa o tā ʻoe nei ʻevaneria, e ʻia nehenehe teie nei ʻevaneria ʻia tauturu, e ʻia faʻaitoito ia mātou, e te mau taʻata atoʻa ʻo teie e faʻaroʻo mai ra i teie nei faʻanahoraʻa, i teie nei hora nei. Nō reira, tō mātou Atua, haʻamaitaʻi ʻoe ia rātou, e haʻamaitaʻi atoʻa ia mātou i roto i teie nei haʻapiʻiraʻa o tā ʻoe e tuʻu mai nei, e faʻaineine mai nei te hōroʻaraʻa ia mātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī nei. Teie mai tā mātou pure, nā ʻoe mātou e arataʻi mai, nā ʻoe atoʻa mātou e tauturu mai, pure atu e mātou i teie nei mau maitaʻi atoʻa, i te iʻoa mana o Ietu Metia tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. Nō reira, te mau hoa, hou tātou ʻa tomo atu ai i roto i te tahi tumu parau ʻāpī, ʻo tei faʻaineinehia mai tā tātou nei haʻapiʻiraʻa. Nō reira, haʻavitiviti noa tātou i te review riʻi mai i te haʻapiʻiraʻa ʻo tei tuatāpapahia na tātou i te hepetoma i maʻiri iho nei. E nō reira, i roto i te haʻapiʻiraʻa 12, i te hepetoma maʻiri iho nei, ʻua tuatāpapa na paʻi tātou i te parau nō te haʻavāraʻahia o Papuronia, e Papuronia ʻo teie atoʻa ia faʻaturi rahi, ʻo tei hiʻo atoʻahia mai, faʻaʻite atoʻahia mai te puta ʻApotarupo i te pene 17, e ʻua hiʻo atoʻahia mai te parau nō teie nei puaʻa ʻuteʻute, i niʻa iho te hia, te pārahiraʻa taua vahine faʻaturi ra, i muri mai, ʻua tuatāpapa atoʻahia i roto noa hoʻi i te ʻApotarupo, i te pene 17, mai te ʻīrava 9 haere atu ai te ʻīrava 11, ʻua hiʻo mai na tātou i te parau nō nā ʻāfiʻi toʻo e hitu ra o te puaʻa, e muri mai ʻua hiʻo atoʻahia te parau o nā tara 10 atoʻa o teie nei puaʻa nei, e aha paʻi tōna mau faʻaauraʻa, ʻua tuatāpapa na tātou i te hepetoma maʻiri aʻe nei i te reira, e muri mai, ʻua haere roa mai tātou i roto i te parau nō te haʻavāraʻahia o Papuronia, E ʻua tae roa mai tātou i roto i terā faʻahaʻamanaʻoraʻa, tā te haʻapiʻiraʻa e faʻahaʻamanaʻo mai nei ia tātou, i terā ia ʻīrava 4, i roto i te ʻApotarupo i te pene 18. E reo teie e pāpaʻihia ra e Ioane i ʻō nei, tē nā ʻō ra paʻi teie nei reo piʻi. Tā te Atua e faʻatae nei i tōna pupu taʻata, e haere tiʻa mai na ʻoutou, e au mau tamariʻi ē, mai roto mai iā Papuronia, haere mai, haere tiʻa mai na ʻoutou i rāpae iā Papuronia. E ʻua ʻāparau na tātou, e rave rahi manaʻo, ʻo tei hōroʻahia i niʻa i teie nei ʻīrava nei, e ʻua pāpūhia i teie nei ē, e piʻi aroha teie tā te Atua e faʻatae nei i tōna mau taʻata atoʻa, te mau feiā atoʻa ʻo tē hinaʻaro iāna, e te mau taʻata atoʻa ʻo tē hinaʻaro e tuʻu i tō rātou tiʻaturiraʻa, tō rātou faʻaroʻo i roto i te Atua, e ʻua ineine roa ia te Atua nō te fāriʻiraʻa mai ia rātou atoʻa i peʻepeʻe iāna. E i teie nei hepetoma ʻāpī nei, tē tomo nei tātou i roto i te haʻapiʻiraʻa nūmera 13 o tā tātou nei haʻapiʻiraʻa tāpati, e mai te mea ra te taeaʻe Fredo, e tumu parau ʻāpī teie, e mai te mea ra te tumu parau tumu o teie nei paʻi hepetoma ʻāpī nei, tē nā ʻō ra paʻi ia, tē faʻaʻāpī nei au i te mau mea atoʻa, ā? Tē faʻaʻāpī nei au i te mau mea atoʻa. Tā tātou ʻīrava tāmau, e mai te peu Pīpīria tā tātou, nō reira, faʻaitoitohia ra ia tātou e rave mai i tā tātou nei Pīpīria, e huri mai tātou i roto i te ʻApotarupo, i te pene 21, ʻApotarupo, pene 21, e i te ʻīrava 5. ʻApotarupo, pene 21, te mau hoa, e i te ʻīrava 5, e hiʻo mai tātou teie nei parau, ʻo teie ʻo tā Ioane e faʻahiti ra i ʻō nei, i roto i teie nei ʻApotarupo 21, i te ʻīrava 5. Tē nā ʻō ra paʻi teie nei parau ē, e ʻua parau mai ra tei parahi i niʻa iho i te terōno ra, inaha, tē faʻaʻāpī nei au i te mau mea atoʻa nei. E ʻua parau mai ra ʻoia iāʻu, ʻa pāpaʻi, e parau mau hoʻi teie nei mau parau, e te haʻavare ʻore. Nō reira te taeaʻe Fredo, tē ʻite ra tāua mai te mea ra ʻīrava nehenehe roa teie, ʻo te ʻīrava tāmau ā, teie paʻi e pūpūhia mai ra i mua ia tātou i teie poʻipoʻi. E mai te mea ra e hiʻo nei paʻi tāua te taeaʻe Fredo i teie nei ʻīrava nei, mai te mea ra e, tē vai ra ia hōʻē taime, mai te mea ra e faʻaʻāpī te Atua i te mau mea atoʻa, ʻa nehenehe e parau ē, e parau ʻāpī ʻoaʻoa teie e hiti nei i roto i teie nei ʻīrava tāmau tā tātou i teie poʻipoʻi, te taeaʻe Fredo, te tahi mau manaʻo nō ʻoe i niʻa i teie nei ʻīrava nei. ʻOia, nā mua roa ʻia ora na ia ʻoutou faʻaroʻo mai ra i teie poʻipoʻi. ʻOia, parau nehenehe parau teie parau, e parau ʻoaʻoa atoʻa ra nō Ioane. I roto i paʻi te ʻōrama o tā tātou i ʻite mai, mai i roto i te tau, te mau faʻaʻiteraʻa tā Ietu iāna, i roto i te mau ʻohipa i tupu, te mau ʻohipa i ʻino, hau atu ʻua tae atoʻa te fenua i te taime, te ʻauta atoʻa i roto i te fifi i ravehia ra e te taʻata, i roto i te hāmani ʻino raʻa i te taʻata, hau atu ā te mau tamariʻi a te Atua ʻo tē faʻaroʻo i roto ia Ietu Metia. E nehenehe parau i roto i te reira taime, i te faʻaroʻoraʻa ʻoia i te reira reo, ʻua riro te reira mea nōna e hōʻē mea ʻoaʻoa. ʻUa ʻite ʻoia te parau nō te feiā i faʻaruru i te fifi, te māuiui, te mau hāmani ʻino raʻa e hau atu ai te mau feiā atoʻa i roto hoʻi i te parau te ʻApotarupo pene 5, tā tātou pene 5, pene 6, mai te reira haere mai ai, te ʻauta ra paʻi rātou i te piʻiraʻa paʻi ra roaʻa, i taua fata ra āfea, ʻoe tāhoʻo ai i teie ʻohipa. E nehenehe e parau i roto i teie taime tē ʻite ra ʻo Ioane tē vai ra hōʻē ʻohipa tā te Atua e rave faʻahou ā. ʻIa hiʻo nei tātou i teie parau, e parau ʻoaʻoa atoʻa ra nō tātou, tē taʻa ra ia tātou, ʻaita atoʻa teie ao e vai noa ia te Atua i roto i te ʻino o te hara. ʻUa tae, e tae i te hōʻē taime nō te mea, i tuatāpapa mai na paʻi tātou i te mau parau, nō niʻa hoʻi i te ʻohipa tā te tiaporo e faʻatupu nā roto i te mau mana tāna i māʻiti, nō te tūʻinoraʻa hoʻi i te parau te tiʻaturiraʻa te feiā faʻaroʻo. E tē ʻite ra tātou i muri iho, e teie parau fafau atoʻa e nehenehe e parau, nō te mea i muri mai, e parau pāpū, te parau ra paʻi a Ietu i ʻō nei, e parau mau hoʻi teie, e parau mau, e te haʻavare ʻore. ʻUa parau Ietu i roto i te reira faʻahitiraʻa, e faʻaʻāpī faʻahou ʻoia i te parau o teie fenua e tae noa atu atoʻa te mau taʻata atoʻa, ʻo tē taʻoto ānei i roto i te parau nō te pohe, E nehenehe atoʻa paʻi e hiti atoʻa mai te mau ʻevaneria atoʻa tā te Atua i hōroʻa, e tae noa atu atoʻa i te mau faʻaitoitoraʻa a Pauro, pēnei aʻe ia Ioane, ʻua hoʻi mai te reira mau mea i roto i tōna feruriraʻa, te mau parau i pāpaʻihia, e te ʻoaʻoa atoʻa ra, e te reira parau nō te mea, e te parau ra i ʻō nei ē, e faʻaʻāpī vau, ā? E faʻaʻāpī vau i te mau mea atoʻa. Te auraʻa, te taʻata, ʻo tei taʻoto, e vai ra tōna faʻaʻāpī-faʻahou-raʻa, ʻia hoʻi anaʻe mai ʻo Ietu, e te parau atoʻa o teie fenua, ʻo tei ʻino i te ʻohipa tā te taʻata, e tē vai ra te faʻaʻāpīraʻa e hoʻi faʻahou mai mai terā oraraʻa, i te oraraʻa mātāmua, nā metua mātāmua ia Atamu rāua Eva, i roto i te poieteraʻa te Atua i teie ao. ʻO tāna atoʻa i tuʻu mai ia rāua i roto i taua ʻō ra, te nehenehe, tā te parau o te Atua e parau ra, e ʻō nehenehe, mai te reira atoʻa ʻia tae atoʻa i te mea. E faʻaʻāpī te Atua i te mau mea atoʻa, ʻeiaha noa te fenua noa, e tae noa atu atoʻa i te mauʻi atoʻa i niʻa i te fenua, e tae noa atu i te parau nō teie paraneta ʻo tē hinaʻaro-rahi-hia e te ʻenemi, ʻo tāna i tūʻino, ʻo tā te Atua hoʻi e faʻahoʻi faʻahou mai i niʻa i tōna huru mātāmua. Te mau manaʻo, e ʻorometua. Māuruuru te taeaʻe Freddo, teie nei mau manaʻo, faʻahaʻamanaʻoraʻa e tātararaʻa atoʻa i teie nei ʻīrava 5, i tā tātou nei ʻApotarupo, i te pene 21, teie nei, te taeaʻe Papi Willie, tē faʻahiti nei paʻi tā tātou nei haʻapiʻiraʻa ē, te parau paʻi nō te haʻamauraʻahia o Papuronia, ē? Te parau paʻi te haʻamauraʻahia o Papuronia, ē? I roto i te mau tau i mua nei tātou, mai te mea ʻua riro te reira e parau peʻapeʻa nō te mau feiā nō Papuronia iho, mau feiā paʻi ʻo tē māʻiti noa paʻi, i pārahi noa paʻi, ē, i roto i te reira faʻanahoraʻa. ʻĀreʻa rā, te parau ra paʻi tā tātou nei haʻapiʻiraʻa ē, ʻua riro rā te reira e parau ʻāpī ʻoaʻoa nō te nūnaʻa o te Atua, nō te pupu taʻata o te Atua, nō te mea, ʻua tae ia te hora, i reira paʻi ia te parau nō te faʻaoraraʻa e tupu ai mai tā te Atua i faʻanaho nō tāna mau tamariʻi, haere mai ʻoia e tiʻi ia rātou, nō te hōpoiraʻa ia rātou i nā muri atu iāna, ʻāreʻa ʻo Papuronia ra, ʻua oti roa ia tōna parau, te taime ʻa tupu ai i teie nei haʻamauraʻa i tō Papuronia, i te taime ia e hou riʻi noa aʻe Ietu Metia e hoʻi mai ai. E aha tō tāua manaʻo e te Papi Willie, i niʻa paʻi i teie nei parau ʻāpī, nehenehe e parau ʻāpī, parau tātou e parau peʻapeʻa nō Papuronia iho, ʻāreʻa rā, e parau ʻāpī ʻoaʻoa teie nō te nūnaʻa o te Atua, nō te mau tamariʻi o te Atua, Papi Willie. E aha te manaʻo, te ʻōmuaraʻa o tā tātou nei haʻapiʻiraʻa i ʻō nei, ā? E, ʻoia. ʻIa haere anaʻe mai tātou i roto paʻi i te reira uiraʻa tā ʻoe, e aha paʻi tō manaʻo nō tātou paʻi e pārahi nei i teie mahana i ʻō nei. E, ʻia hoʻi mai tātou i roto i tā tātou pene parau tuatāpapa i te hepetoma i maʻiri aʻe nei. I roto i te ʻApotarupo i te pene 18 e te ʻīrava 4. ʻEre? ʻOia. Nā ʻō ra paʻi terā parau ē, faʻaroʻo atu ra vau i te hōʻē reo nō te raʻi mai ā, i te nāʻōraʻa mai ē, ʻa haere mai ʻoutou i rāpae au e mau taʻata ē, ʻia ʻore ʻoutou ʻia rave i tā rātou ra hara, e ʻia ʻore ʻoutou ʻia pohe i tōna ra mau pohe. E piʻiraʻa teie tā te Atua e faʻatae nei i te feiā ʻo tā te Atua i māʻiti, e pupu taʻata nōna i rāpae au ai te pupu taʻata o te Atua i teie mahana. E, Papi Willie, e faʻarahi mai ra niuniu tā tātou. E, allô, ʻia ora na. E, ʻia ora na, e, ia, excusez-moi, hou paʻi tātou haere atu i tā tātou haʻapiʻiraʻa ʻāpī, tē vai ra paʻi tā e hōʻē uiraʻa, e piti uiraʻa. Alors, i roto i te ʻApotarupo 19, 13 ou 14, je crois, on parle des quatre vieillards et des 24 anciens. Est-ce que vous pouvez me dire, e aha terā e maha vieillards, s'il vous plaît ? Ah, ok. Ok. C'est les 24 anciens aussi, hein ? Ok, ok. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi i teie nei aniraʻa, Papi Willie, ʻua ʻāparau riʻi nei tāua te parau nō nā feiā paʻari. Haʻamanaʻo ra tāua i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, nō niʻa paʻi te parau paʻi o nā feiā paʻari 24, ʻo teie ʻua haʻati ra paʻi te terōno o te Atua, mau taʻata taʻa ʻē mau ā teie, Papi Willie, ʻere ānei? ʻOia. Tā tātou i ʻāparau i te hepetoma i maʻiri aʻe nei. Teie nei paʻi tātou ʻua faʻarahi atu nā tātou i roto i te mau taime i maʻiri aʻe nei, teie mau parau. ʻIa haere na mai tātou i niʻa iho i te parau nō te tuatāpaparaʻa i teie nā 24 tiʻa e vai ra haʻati tiʻa i te tōroʻa nō te Atua. I roto i te tahi o te mau tātararaʻa, ʻere? I te taime ʻo Ietu ʻa pohe, e rave rahi te mau taʻata ʻo tei tiʻa mai i niʻa, e ʻo rātou ʻo te tahi ʻo tei māʻitihia, haʻati tiʻa i taua terōno o te Atua i niʻa i te raʻi ra. ʻUa haere oraora rātou i niʻa i te raʻi i muri aʻe i tō rātou tiʻafaʻahouraʻa mai, mai te pohe mai. ʻIa haere mai tātou i niʻa iho i terā e maha nā mea ora rarahi e maha, e mau taʻata atoʻa te reira ʻo tā te Atua i māʻiti, e ʻo rātou e te ʻite i te ʻohipa a te Atua e rave ra i niʻa i te raʻi i teie mahana, nō ʻoe, nōʻu, nō tātou, e tātou atoʻa e pārahi nei i teie mahana i roto i teie nei ao. ʻEiaha paʻi tātou e māere, ʻaore rā, ʻeiaha tātou e haʻamoʻe i te ʻiteraʻa ē, ʻo ʻoe, ʻaita ʻoe e tāuʻa ra i te parau nā te Atua i teie mahana. Tē haere ra ʻoe i tā ʻoe ʻohipa, tē haere ra ʻoe i tō ʻoe ʻārearearaʻa. Tō ʻoe rā parau terā e tuatāpapahia ra i niʻa. ʻIa ʻore ʻoe ʻia hoʻi mai i te Atua ra, ʻia ʻite i teie manaʻo i roto i te ʻApotarupo i te pene 18 e te ʻīrava 4. ʻOia, ʻoia. E piʻiraʻa teie tā te Atua e faʻatae mai nei i tāna mau tamariʻi e faʻaea noa ra i rāpae au. ʻEiaha te mau taʻata i roto. Teie reo piʻi tā te Atua e faʻatae nei, terā ia reo piʻi nō te mau taʻata e pārahi ra i rāpae au, e ʻo tē tiʻaturi ra i teie parau mau. Tē tiʻaturi ra i teie parau mau, tei rāpae au rātou i teie mahana, ʻia hoʻi mai i te Atua ra hou ʻo Ietu haere i rāpae au i te tetene i te vāhi moʻa roa i niʻa i te raʻi. ʻAita atu ra e ʻāpī faʻahou tō Ietu ʻia pārahi ʻō, e aha ia te nehenehe e roaʻa mai i muri iho, maoti rā, te faʻautuʻaraʻa i te feiā ʻo tei ʻore pāhono, ʻaore rā ʻo tei ʻore e ʻāfaʻi mai i te pāhonoraʻa i roto i teie reo piʻi tā te Atua e faʻatae mai nei ia tātou. Nō reira, tātou i teie mahana, ʻo ʻoutou e pārahi ra i niʻa i tō ʻoutou pārahiraʻa, ʻo ʻoutou e faʻaroʻo mai ra i roto i te vāhi tā ʻoutou e faʻaroʻo mai ra i teie reo, e ʻere teie i te reo nō mātou e toru e pārahi nei ʻō nei, e reo piʻi rā teie nō te Atua, ʻia haere mai ʻoutou i rāpae au e mau tamariʻi ē, ʻia ʻore ʻoutou ʻia rave i tā rātou ra hara, e ʻia ʻore ʻoutou ʻia pohe i tō rātou ra pohe. ʻO vai teie mau tamariʻi? Te mau tamariʻi ia tē araaraʻa ra rātou i te parau nō rātou, e te vāhi tā rātou e tiʻa ra i teie mahana. ʻIa tae te mahana nō ananahi, ʻia parau na vau nō ananahi, i roto ia i teie tau i mua nei, e piʻi ai te Atua i terā mau taʻata e haere mai rāpae au. Teie mahana, tei ʻō noa mai ia rātou. E tē hinaʻaro te Atua i te paraparau ia rātou, ʻia araaraʻa tō rātou feruriraʻa, i roto i te mea tā te Atua e haʻapiʻi mai ra ia tātou i teie mahana. ʻIa ʻite tātou ē, mai te peu ē, ʻo tātou terā pupu taʻata e pārahi ra i ʻō mai i teie mahana, ʻia hoʻi i te Atua ra. Hou ʻo Ietu e haere i rāpae au i te tetene i te vāhi moʻa roa, te vāhi tāna e ʻohipa ra nō tātou i teie mahana, terā te tahi manaʻo. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi Papi Willie, ē. Te taeaʻe Fredo, tē haʻamanaʻo ra vau i teie nei taime, terā paʻi manaʻo tā ʻoe e faʻahiti mai nei ʻāruʻe ra, terā paʻi mau reo, paʻi mai raro aʻe mai paʻi te fata. Te paʻi mau feiā parau paʻi tātou ʻo tei pohe nō tō rātou faʻaroʻo, nō te ʻevaneria a Ietu Metia. E te piʻi hua ra paʻi tō rātou reo ē i te Atua, āfea. Āfea paʻi ʻoe e tāhoʻo ʻoe ia i tō mātou ra paʻi pohe, tō mātou, āfea ʻoe e tāhoʻo ʻoe ia, āfea tupu ai te reira. E mai te mea ra paʻi, tē ʻite nei tātou, i nā roto i te manaʻo tā tātou nei haʻapiʻiraʻa, i teie paʻi taime, te taeaʻe Fredo, e te taime e haʻamau-roa-hia ai ʻo Papuronia, e te taime atoʻa ia e fānaʻo rahi ai te pupu taʻata o te Atua i te haereraʻa i roto i te maitaʻi, i roto i te faʻanahoraʻa tā te Atua i faʻaherehere nōna. E tē ʻite ra paʻi tātou i terā, i roto i taua taime ra, ʻia maʻiri anaʻe mai nā pohe atoʻa e hitu, i reira atoʻa ia te parau nō teie nei haʻavāraʻa tā te Atua e faʻatae nei i niʻa ia Papuronia, e tupu atoʻa ia, tā tātou paʻi e nā i tuatāpapa mai na, i roto paʻi te parau nō terā nā ʻāuʻa atoʻa e hitu, e ʻo tē vai ra te riri o te Atua i roto, e i te hōʻē taime, e māniʻihia te reira i niʻa i tō Papuronia, e nō te aha, nō te pāhonoraʻa, nehenehe e parau, i terā mau reo piʻi, mai raro aʻe mai i te fata o te mau feiā moʻa, ʻo tei rave-ʻino-hia i roto i te tau e haere roa mai i te anotau hopeʻa, taeaʻe Fredo. Nehenehe ānei tāua e parau i ʻō nei ē, e Atua parau-tiʻa mau ā teie, ʻaita i moʻehia e te Atua i te mau ʻoto atoʻa, i te mau ʻati atoʻa, i fāriʻihia mai i tōna ra mau tāvini, mau perofeta ānei, mau feiā atoʻa ʻo tei hāmani-ʻino-hia, maoti rā, nō tō rātou faʻaroʻo, taeaʻe Fredo. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou, I roto paʻi i teie reo, te piʻiraʻa paʻi i te mau feiā paʻi e hau atu ā, te piʻiraʻa i te Atua, āfea paʻi te tāhoʻo mai ai te Atua. E te reira reo, tē haʻapāpū ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, mai ʻō mai hoʻi te mau taʻata o te Atua ʻo tei pohe i roto i te hāmaniraʻa, mai ʻō mai hoʻi ia ʻĀpera. E ʻua ʻite tātou i te reira parau, ʻua pāpaʻi-atoʻa-hia i roto hoʻi i te faʻahitiraʻa hoʻi a te ʻApotarupo pene 6, i roto i nā tāpaʻo tāʻati e pae, ʻo tei tae mai paʻi i roto i teie ao, i roto i te faʻaʻiteraʻa, te mau taʻata atoʻa o tei taparahi, tē parau ra hoʻi paʻi i roto i te ʻīrava 9, i roto i te pene 6 o te ʻApotarupo, tē nā ʻō ra, ʻia vāvāhi ana nā pae tāpaʻo tāʻati ra, hiʻo atu ra vau i raro aʻe i te fata, te mau vārua o te feiā i taparahihia ra, e nō te parau a te Atua, e nō te parau tā rātou i faʻaʻite ra, i te piʻi-hua-raʻa rātou i te reo, ʻua nā ʻō mai ra, mai te aha te huru te maoro, e te Fatu moʻa, e te parau mau, e haʻavā ʻoe, i te tāhoʻo ʻoe i tō mātou toto i te feiā e parahi i roto i teie ao. E terā tātou i roto i teie haʻapiʻiraʻa tā tātou i te poʻipoʻi, e te parau ra e faʻaʻāpīraʻa ʻāpī teie, i tā tātou nei, nehenehe parau ē, e terā reo, tā rātou i te piʻiraʻa i te Atua, e ʻua haʻapāpū te Atua, e hopeʻaraʻa paʻi tō teie mau taʻata i te rave-ʻino-raʻa ia rātou. Mai ʻō mai hoʻi i te ʻōmuaraʻa mai te ao, mai te taime paʻi e pohe mai ai ʻo ʻĀpera, nā mua roa te taʻata i pohe i roto i te māniʻiraʻa toto, roto i te ao e tae mai hoʻi ia rātou i roto i te reira tau, e ʻo tae noa atu i te mahana e hoʻi mai Ietu, nō te aha, nō te mea, ʻaita rātou e vaʻa faʻahou mai i roto i teie ao. ʻUa tuatāpapa mai na tātou hoʻi i tō tātou hiʻoraʻa, te tahi māʻa review-raʻa tātou i te hepetoma i maʻiri aʻe nei i te Faraire, i roto hoʻi i te parau teie mau taʻata ʻo tei tiʻa atu i mua te terōno o te Atua i te ʻārueraʻa, i te parauraʻa hareruia. E nehenehe atoʻa te parau teie mau taʻata atoʻa, ʻo tē tīaʻi noa ra i teie parau nō te tāhoʻoraʻa, faʻautuʻaraʻa a te Atua ia rātou. E ʻua tupu, ʻua tupu te reira parau. Te auraʻa ʻua oti, ʻua tāhoʻo mai hoʻi te Atua, mai tā tātou e hiʻohiʻo nei i te parau nō Papuronia. E nō rātou rā, e te parau ra paʻi nō teie mau vārua, ʻo rātou hoʻi ia teie e faʻaʻitehia nei, te feiā ra ʻo tei tiʻaturi i te Atua. E parau ʻoaʻoa nō rātou, nō te mea, ʻua ʻite rātou ʻua hope, hopeʻaraʻa tō te ʻino. E nō rātou rā, ʻaita rātou i taeʻahia te faʻautuʻaraʻa a te Atua nō te mea, tei roto rātou i te oraraʻa, i roto i te tiʻaturi i te Atua, ʻua riro mea ʻoaʻoa nō rātou te tiʻaraʻa atu i mua i te terōno o te Atua, i te piʻiraʻa i te Atua, hareruia, i roto i tō rātou oraraʻa ʻia tae i taua mahana i niʻa i te raʻi. Te mau manaʻo, e ʻorometua. Māuruuru, māuruuru te taeaʻe Fredo, teie manaʻo nō niʻa i teie nei tuhaʻa. Mai te mea niuniu ia tā tātou, fāriʻi mai tātou i teie nei niuniu. Allô? E, ʻia ora na ʻorometua, ʻia ora na Papa Vili. ʻIa ora na tuahine Germaine. E tae noa atu ia ʻoe Fredo. Mea māramarama roa te haʻapiʻiraʻa tāpati. E parau ra paʻi ʻAmosa, ʻo te pene 5 ʻīrava 4, e 14. E nā ʻō mai ra hoʻi Iehova i te ʻutuāfare o ʻĪteraʻera, e ʻimi ʻoutou iāʻu, e ora ia ʻoutou. E piʻi noa mai ra ʻōna te faufaʻa tahito, haere roa mai ia tātou teie mahana. Te parau faʻahou ra o ʻAmosa, te ʻīrava 14, e ʻimi i te maitaʻi, ʻeiaha te ʻino, ʻia ora ʻoutou. Te piʻi iho atoʻa iho te Atua, tāpaʻo tā ra ʻo Iehova ia ʻoutou, i reira, mai tā ʻoutou i parau ra. Haʻapiʻiraʻa tāpati teie faʻahiahia nō tātou teie mahana. Tē nā ʻō ra ʻo Ruta, Ruta i te pene 20, ʻīrava 38, nō tātaratara atu te manaʻo, tā ʻoutou tātaratara ra, ʻia māramarama tō tātou mau taeaʻe nā rāpae mai te faʻaroʻo. E rave rahi ʻorometua te faʻaroʻo i tā ʻoutou mau manaʻo atoʻa. Tē nā ʻō ra, Ruta i te pene 20, ʻīrava 38, e ʻere hoʻi ʻoia i te Atua nō tei pohe, nō tei ora ra. E ora anaʻe rā hoʻi rātou iāna. E ora tātou iāna. E aha atu ai tā tātou e piʻi noa ra. Piʻi paʻi tātou e tō tātou oraraʻa e teie tā tātou e ora nei. Parau mau, ʻua faʻataehia mai te poroʻi i roto ia Ioane ʻApotarupo, parau nō ʻAifiti, nō ʻAtura, nō Papuronia, nō Metai Peretia, nō Hereni, teie mahana, e ora ra tātou i roto ia Roma. Nō reira, haʻamaitaʻi tātou te Atua i muri mai tō tātou oraraʻa. ʻua faʻataʻa mai ʻōna, terā ia mau pāhonoraʻa i roto te Ioane pene 14 ʻīrava 1 i te 2 i te 3. Nā Ietu hoʻi e parau, haere ʻōna faʻaineine hōʻē vāhi nō tātou, nō te feiā parau tiʻa haʻapaʻo i tāna parau, e ʻia oti anaʻe ʻorometua e hoʻi mai ʻoia. E rā ānei, mea vaʻa ia. Teie nei, te uiraʻa. Te parau ra te tahi pae, e te Taramo 79 ʻīrava 5. Mai te aha te maoro tō ʻoe riri, e Iehova. ʻIa tātou e parau atu tātou Atua. Mai te aha te maoro tō ʻoe riri, e Iehova. ʻAti rā ānei tō ʻoe ʻoʻoraʻa ʻia vai noa, ʻia vai noa nā mai te auahi pohe ʻore ra. E uira, tē piʻi noa mai ra te Atua i te taʻata, āfea ʻoe te fāriu mai tō ʻāʻau. Āfea. Teie taime, teie tau tā tātou e ora nei, tau aroharaʻa, e te tau tātarahaparaʻa. Ia nō tōʻu manaʻo i te ʻorometua, māuruuru, fāriʻiraʻa mea māmī te mea. Māuruuru maitaʻi, māuruuru, tātou tuahine nō teie nei mau manaʻo tauturu, manaʻo faʻaitoito, ā? E, te Alfredo, māuruuru maitaʻi, ā? Nō reira, tē nuʻu ra tātou i roto i tā tātou nei haʻapiʻiraʻa, nō te mea, tē faʻaineine mai ra tā tātou nei haʻapiʻiraʻa te tahi ā parau, ā? Te tahi ā parau faʻahiahia roa, nehenehe roa. E, tē nā ʻō ra paʻi teie nei tumu parau ē, teie paʻi ʻamuraʻa māʻa o te ʻōroʻa haʻepoeporaʻa a te ʻĀrenio, ā? Teie paʻi ʻamuraʻa māʻa o te ʻōroʻa haʻepoeporaʻa a te ʻĀrenio. E, tē hiti ra ia te reira parau i roto i te puta ʻApotarupo, e pene 19, e mai te ʻīrava 6, tā tātou e taiʻo mai, mai te Pīpīria tā tātou, e rave mai tā tātou Pīpīria, ʻApotarupo i te pene 19, mai te ʻīrava 6, e faʻaea mai tā tātou taiʻoraʻa i te ʻīrava 9. ʻApotarupo pene 19, ʻīrava 6, faʻaea mai ai tātou i te ʻīrava 9. Tē nā ʻō ra paʻi teie nei parau ē, ʻua faʻaroʻo atu ra vau i te haruru mai te reo o te hōʻē pupu rahi ra, e mai te haruru miti rahi ra, e mai te haruru pātiri rahi ra, i te nā-ʻō-raʻa ē, Haleluia, tei te Fatu ra, tei te Atua pūai hope ra te hau. ʻĪrava 7, e ʻoaʻoa tātou, e ʻia rahi atu ā te ʻoaʻoa, e e haʻamaitaʻi hoʻi iāna, ʻua tae hoʻi i te faʻaipoiporaʻa a te ʻĀrenio, e ʻua faʻanehenehe tāna vahine iāna iho. ʻĪrava 8, e ʻua tuʻuhia iāna te ʻahu, i te ʻahu hua teatea, e te ʻanaʻana, e taua ʻahu hua ra, tē nā ʻō ra ē, ʻo te parau-tiʻa ia a te feiā moʻa ra. ʻĪrava 9, ʻua parau mai ra ʻoia iāʻu, ʻa pāpaʻi na, e ao tō tei parauhia, e haere mai i te ʻamuraʻa ruʻi, faʻaipoiporaʻa a te ʻĀrenio ra, e ʻua nā ʻō mai ra ʻoia iāʻu, ʻo te parau mau teie nā te Atua ra. Papi Willie, tē ʻite ra paʻi tāua, mea rahi te mau manaʻo e hiti ra i roto i teie nei mau ʻīrava nei, mai te ʻīrava 6 haere mai te ʻīrava 9. Te mea ra tā tāua e tāmata i te hiʻo, mai te mea ra tē nā ʻō ra paʻi ia terā ʻīrava 7 ē, e ʻoaʻoa tātou, e ʻia rahi atu ā te ʻoaʻoa, e haʻamaitaʻi hoʻi iāna, ʻua tae hoʻi i te faʻaipoiporaʻa a te ʻĀrenio, e tē nā ʻō ra, e ʻua faʻanehenehe tāna vahine iāna iho, e ʻua tuʻuhia iāna te ʻahu, e te ʻahu hua teatea, e te ʻanaʻana, e taua ʻahu hua ra, tē nā ʻō ra, ʻo te parau-tiʻa ia a te feiā moʻa ra. Papi Willie, manaʻo nehenehe roa tā tāua i ʻite nei, i roto i teie nei parau, nō teie nei paʻi ʻamuraʻa māʻa i te ruʻi, nō teie ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa a te ʻĀrenio ra. E aha mau teie nei ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa, Papi Willie, tā teie nei paʻi ʻīrava tā Ioane e faʻaʻite mai ra ia tātou i teie nei poʻipoʻi. Papi Willie. Nā mua tāua haere mai i te ʻīrava, hinaʻaro e faʻahoʻi tōʻu manaʻo i niʻa iho i te parau tāʻu i parau iho nei nā ʻō nei. Terā rā, hōʻē ʻīrava ʻo tei moʻehia iāʻu e tei hia atu ra rā te pāpaʻiraʻahia. Tāʻu e ʻimi noa ra ʻaita i ʻitehia, ʻaita rā hōroʻa noa atu i te manaʻo. I roto i te ʻīrava 18, mea pene 18 e te ʻīrava 4, e taiʻo atu ā vau i teie parau nei, nā ʻō ra ē, ʻite atu ra vau i te hōʻē reo nō te raʻi mai ā, i te nā ʻō ra mai ē, ʻa haere mai ʻoutou i rāpae au e au mau tamariʻi ē, ʻia ʻore ʻoutou ʻia rave i tā rātou ra hara, e ʻia ʻore ʻoutou ʻia pohe i tō rātou ra mau pohe. E rave rahi taime tō tātou tātararaʻa i teie parau, mai tā tātou i tātara aʻenei i teie poʻipoʻi, e parau teie nō te feiā o tā te Atua e ʻite ra ʻo tē nehenehe e haere mai iāna i roto i teie mau taime i mua nei. ʻIa hoʻi na mai tātou i roto i te Mataio ānei, tē nā ʻō ra paʻi terā parau e māmō ʻē atu ā tāʻu, e ʻere i tō teie nei ʻāua. Terā tō parau ra nō te faʻatanoraʻa i teie piʻiraʻa tā te Atua e faʻatae mai ra ia tātou i ʻō nei, i teie poʻipoʻi nei, e faʻaʻiteraʻa i teie manaʻo, e tē vai nei ïa te tahi mau taʻata e pārahi ra i teie mahana i rāpae au aʻe, ʻo tē tāvini ra paha ia Paparonia. Terā rā, tē vai ra i rotopū ia rātou te tahi hīroʻa o te parau mau, ʻo tā rātou i ʻore faʻaʻohipa e tae roa mai i teie taime. E ʻia tae i te taime i mua nei, e piʻi te Atua ia rātou, ʻia faʻaruʻe i tēnā vāhi, e ʻia hoʻi mai, ʻia haʻamori i te Atua parau mau, ʻere? Alors, haere mai tāua i niʻa iho i te ʻīrava 19. Pene 19, ʻApotarupo. Mea, pene 19, e te ʻīrava 6. Tātara noa tāua i te ʻīrava mātāmua, tē nā ʻō ra, e faʻaroʻo atu ra vau i te haruru mai te reo o te pupu rahi ra, e mai te haruru miti rahi ra, e mai te haruru pātiri ra, i te nā ʻō ra ē, Hareruia, tei te Fatu ra hoʻi, tei te Atua pūai hope ra te hau. ʻIa tātara nei tātou i teie manaʻo nei, nā te pae hopeʻa mai tātou te tātara. Nā ʻō ra ē, tei te Fatu ra hoʻi, tei te Atua pūai hope ra te hau. Te hau. Te piʻiraʻa ïa tā te puta ʻApotarupo e piʻi mai ra ia tātou i teie mahana, mai tā tātou i haʻamata mai i te ʻāvaʻe Tenuare, Fepuare, e teie ʻāvaʻe, ʻo teie te hopeʻaraʻa o te hepetoma. ʻEre, tō tātou parahiraʻa i roto i te puta ʻApotarupo. ʻApotarupo. E fakatā pauroa te taime, e ʻitehia te parau nō terā reo e piʻi ra ē, e haʻamori i te Atua. Haʻamori ʻoutou i te Atua nō te mea nāna i hāmani i te raʻi, nāna i hāmani i te fenua, nāna i hāmani i te tai, e nāna i hāmani i te mau pape pihaʻa ra. I roto i teie parau nei, i roto i teie ʻīrava 6, fakatā i tō ʻoe hōʻē ā manaʻo. ʻIa hoʻi mai rā tātou i roto i teie nā taʻo e toru nā mua aʻe i te ʻīrava. Nā ʻō ra paʻi, ʻua faʻaroʻo atu ra vau i te haruru mai te reo o te hōʻē pupu rahi ra. Haruru mai te hōʻē pupu rahi ra. E reo pūai teie. E mea, e reo pūai teie. E mai te haruru miti rahi ra. ʻIa, e rave paʻi tātou i te tahi hōhoʻa. E haʻamanaʻo roa i terā taeraʻa mai teie mataʻi rahi, ʻo vai teie mataʻi rahi, ʻia 20 matahiti e tiʻahapa i maʻiri aʻe nei. Veʻena, ʻere, ʻua ora vau i roto i te reira mataʻi, ʻaita e nehenehe e parau. I niʻa noa i te oveove o te mataʻi e mehameha atoʻa ʻoe, ʻere. Teie i ʻō nei tē nā ʻō ra te hōʻē pupu rahi ra. E mai te haruru miti rahi ra. E mai te haruru pātiri ra, te rahi i te nā ʻō ra ē, Hareruia, e te Fatu, e te pūai, e te Atua mana hope, e te hau. Roto i teie haruru pātiri. Nehenehe atoʻa ʻia parauhia e te reo teie e faʻatae mai nei, mai te reo o te haruru rahi pātiri, mai te reo o te haruru rahi o te miti, mai te reo o te haruru rahi o te hōʻē pupu taʻata rahi. ʻIa faʻaroʻo na tātou tei muri i tō pāla, ʻere? ʻIa tuō paʻi ʻoe i roto i tō pāla, tei muri i te reira piʻi, ʻia faʻaauhia e teie. E nehenehe e parau ē, e reo piʻi teie o te mau taʻata atoʻa ʻo tei mataʻu i te Atua. ʻO tei au ia tātou i teie mahana ʻia faʻahanahana i te Atua, nō te mea, tē nā ʻō ra i ʻō nei ē, ʻo te Atua pūai hope ra, e te hau. Te auraʻa, tei te Atua ra te pūai mana hope e ʻaita atu ai, e tei te Atua atoʻa ra te hau, te vairaʻa e ʻaita atu ai. E rave e nehenehe ai tātou ʻia fāriʻi i te hau parau-tiʻa nō ʻō mai i te Atua ra, ʻaita atu e rāveʻa, e hoʻi ana tātou i te Atua ra. ʻEre? Mai terā ïa, mai tā tātou i faʻahiti i roto i te mau taime maʻiri aʻe nei, te parau nō teie tamaiti ʻo tei haere i te fenua roa, ʻua ʻite tātou i tōna parau. ʻUa ora ana paʻi hoʻi tōna metua mā te manaʻonaʻoraʻa i te mau tamariʻi tāna e mātaʻitaʻi ra i rāpae au. Tē tūveve ra terā mau tamariʻi i rāpae au. E ʻōna i tōna ʻutuāfare, nā ʻō ra i ʻōna i te tahi taime, e aha paʻi vau e ʻore atoʻa e nehenehe ʻia tūveve atoʻa mai tā teie mau taureʻareʻa i rāpae au e rave ra. Terā rā te fifi e fārereihia ana i roto i teie manaʻo nei, te parau ïa nō te faufaʻa. ʻUa tiʻa mai teie taureʻareʻa e ʻua ani tāna faufaʻa i roto i te parau mau. Te taime tē ora ra te metua, ʻaita tā ʻoe faufaʻa. Tei te metua ra te faʻaotiraʻa i te mau mea atoʻa. E i teie rā vairaʻa, ʻua fāriʻi te metua ʻia hōroʻa i tāna taoʻa. E aha ia tā mea tā tātou e ʻite ra i te pae hopeʻa, ʻua haere te taʻata ʻāpī nei, ʻua pūhara i te taoʻa, e te hopeʻa rā toe noa mai nei ʻōna anaʻe iho. E rā te manaʻoraʻa e hoʻi pihaʻi iho i tōna metua. E te reira mea faʻahiahia ia tātou. ʻUa ō paʻi terā manaʻo i roto i te tamaiti ē, mea maitaʻi aʻe au teie taime, tē hoʻi i tōʻu metua ra. Hōʻē atoʻa ia huru tātou atoʻa i teie mahana. Mai te peu ē tātou i teie mahana, tei rāpae au aʻe tātou i te piʻiraʻa tā te Atua e faʻatae mai nei ia tātou i teie poʻipoʻi. E tē ʻite ra tātou ē, ʻaita tō tātou e ananahiraʻa. Nā ʻō ra paʻi i te reo farāni, y a pas d'avenir, ʻere? Tātou atoʻa ia i teie mahana, ʻaita tō tātou avenir faʻahou i roto i teie ao tā tātou e pārahi nei, tō tātou avenir, maoti rā, tei ʻō ia i te Atua. Faʻaitoito ana tātou, tātou e faʻaroʻo mai ra i teie reo, faʻaitoito teie reo piʻi, ʻia hoʻi tāmau tātou pihaʻi iho i tō tātou Atua. Terā te tahi manaʻo ʻorometua. Māuruuru maitaʻi, māuruuru te taeaʻe Papi Willie, teie nei mau manaʻo tā ʻoe e tuʻu mai ra, e te taeaʻe Fredo, tē nuʻu noa ra tātou i roto i teie nei taiʻoraʻa tā tātou. E tē faʻahaʻamanaʻo ra te ʻīrava 7 ē, e ʻoaʻoa tātou, e ʻia rahi atu ai te ʻoaʻoa. Te reo paʻi o teie nei nūnaʻa rahi. E tē nā ʻō ra, e haʻamaitaʻi hoʻi iāna, ʻua tae hoʻi i te faʻaipoiporaʻa a te ʻārenio, e tē nā ʻō ra i muri mai ē, e ʻua faʻanehenehe tāna vahine iāna iho. E tē nā ʻō ra, e ʻua tuʻuhia iāna te ʻahu, i te ʻahu hua teatea, e te ʻanaʻana, e taua ʻahu hua ra, tē nā ʻō ra paʻi ia, te hopeʻa i te ʻīrava 8 ē, ʻo te parautiʻa ia a te feiā moʻa ra. E aha tō tāua manaʻo Fredo, i niʻa i te mea ra, e ʻōroʻa haʻaipoipo teie e faʻaineine nei i mua ia tātou, ʻia tae roa te hopeʻa, e ʻitehia terā ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa, e tā te Fatu iho, e tā te Atua e faʻaineine nei i mua ia tātou, taeaʻe Fredo. ʻOia, e ʻua hōroʻa noa mai na ʻo Ietu i te mau hiʻoraʻa nō taua fārereiraʻa o ʻōna, te tāne haʻaipoipo, e te vahine haʻaipoipo o te ʻĒtārētia. ʻUa hiʻo mai na tātou i roto hoʻi i te hiʻoraʻa tā te ʻEvaneria e pāpaʻi, i roto i te Mataio pene 22. Te tahi te huru te reira, e ʻua tīaʻi noa te Atua, Ietu iho i taua haʻaipoiporaʻa. I ʻō nei, e tē taʻa ra ia tātou taua haʻaipoiporaʻa, ʻeita rā i tupu i te fenua nei. ʻUa piʻi rā ʻoia ʻia haere mai taua haʻaipoiporaʻa. E taua haʻaipoiporaʻa, te hopeʻaraʻa hoʻi, tē parau ra i niʻa i te raʻi teie haʻaipoiporaʻa e tupu ai. Teie rā nō teie vahine, e nehenehe e parau teie vahine, ʻeita e nehenehe terā teie vahine, e haere noa ʻoia e haʻaipoipo i teie tāne. E au hoʻi hōʻē faʻanahoraʻa. E tē parau ra paʻi ē, e au iāna ʻia faʻaineine. E hau atu ā i roto i te ʻīrava i muri iho, tē nā ʻō ra, e au hōʻē ʻahu nōna. E au te tahi faʻanahoraʻa atoʻa nō teie vahine ʻia nehenehe ʻoia e haʻaipoipo i teie tāne haʻaipoipo. Nō te mea ʻeita e nehenehe e tomo noa mai te reira i roto i teie ʻōroʻa, e faʻanahoraʻa hoʻi. Teie rā, teie rā vahine, ʻua ora mai na ʻoia i roto i te oraraʻa i raro nei, i te fenua nei, i roto hoʻi i te mau hāmani ʻino ra, e nehenehe e parau, ʻua tuʻuhia mai hōʻē ʻahu iāna. E terā ʻahu, te ʻahu te parautiʻa a te Mesia i roto i tōna oraraʻa, e mau pāpūraʻa i roto i te parau. I ʻō nei, tē tuʻu faʻahou mai nei teie hiʻoraʻa, i niʻa ra i te raʻi. Te auraʻa teie vahine ʻua faʻaineine ʻoia iāna. I roto i te faʻaineineraʻa i tōna oraraʻa i raro nei. I niʻa, e tē parau ra ē, e hau atu ā e vahine teie ʻo tē tāmāhia. E aha te pae ʻo i tāmāhia i teie vahine, nō reira tāna hara. E ʻua fāriʻi ʻoia i te Mesia, i roto i tōna oraraʻa i raro nei, e ʻua nehenehe ʻo Ietu i fāriʻi iāna, e ʻua hōroʻa Ietu i teie ʻahu haʻaipoiporaʻa i niʻa iāna. E i reira, e ora noa ai ʻoia i roto i te ao, ʻua tae i te taime ra, i niʻa ra i te raʻi, fāriʻi ai ʻoia i te vahine haʻaipoipo, nō reira te mau taʻata atoʻa. I roto i te tau o te faʻaroʻo i roto ia Ietu Mesia, i terā fārereiraʻa i te tāne haʻaipoipo, nō te mea nāna teie hōhoʻa, nāna teie mau taʻata, nōna teie mau taʻata, nāna teie vahine haʻaipoipo. E tē parau ra hoʻi tā tātou ʻīrava i roto i te ʻīrava 8, tē nā ʻō ra ʻua tuʻuhia iāna te ʻahu, e te ʻahu hua teatea, e te ʻanaʻana o taua ʻahu ra, ʻo te parautiʻa o te feiā moʻa. Haʻapāpūraʻa ē, te vahine mau hoʻi teie nā te Mesia. I roto i te oraraʻa e orahia mai i roto i te ao, mau pāpū rātou i roto i te Mesia, e tē faʻaʻite faʻahouhia ra teie hōhoʻa, fārereiraʻa o taua vahine haʻaipoiporaʻa e te Fatu o te tāne haʻaipoipo i niʻa i te raʻi. E mea ʻoaʻoa ʻia hiʻo na e tātou i teie hiʻoraʻa, teie hōhoʻa hōroʻa mai ra ʻo Ioane, i roto i teie, e nehenehe parau ʻōrama nō tātou, e nehenehe parau e, e te parau ra paʻi ïa, e taiʻo i te ʻīrava 9, tē nā ʻō ra ʻua parau mai ra ʻoia iāʻu, ʻa pāpaʻi, e ao tei parauhia e haere mai i te ʻamuraʻa ruʻi haʻaipoiporaʻa a te ʻĀrenio. ʻUa hiʻo tātou i te ʻāʻamu i roto i te ʻīrava 22 o te Mataio. ʻUa piʻihia ana i te tiʻa piʻiraʻa mātāmua, ʻaita e fāriʻi, e aha te ʻohipa i ravehia, muri ʻua taparahi rātou i te mau tāvini o te Atua. ʻUa tono faʻahou te ariʻi i roto i te parau nō te piʻi faʻahouraʻa. E tē vai ra hoʻi, ʻaita hoʻi i fāriʻi, ʻua tae i te hōʻē taime ʻua taparahi roa rātou i te tamaiti. E ʻua muri iho, ʻua piʻi faʻahou te Atua. Haere i roto i te mau aroā. ʻĀʻohi mai. Te mea maitaʻi, te mea ʻino. ʻĀʻohi mai. I muri iho, e tē ʻite ra tātou i ʻō nei ʻo te mea maitaʻi teie, tē tītiʻahia atu mai roto i teie ao, ʻo terā e tiʻa mai ra i mua i te ʻĀrenio, i niʻa i te raʻi. Te tahi maʻa manaʻo terā, e ʻorometua, roto i te hiʻoraʻa nō tātou. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Faudo i teie nei manaʻo, ē? Hoʻi mai tātou i roto i tā tātou nei tuatāpaparaʻa, e tē faʻahiti nei tā tātou nei haʻapiʻiraʻa ē, mai te mea ra tē faʻaauhia ra paʻi terā paʻi mau manihini, te paʻi mau manihini o tē tītauhia e te Fatu ʻia haere mai, ʻua faʻaauhia te reira mau manihini mai te mea ra ʻo te nūnaʻa ïa o te Atua, ʻo tē faʻaauhia paʻi i roto i te parau nō teie nei mau manihini, ʻo tē tītauhia ʻia haere mai i teie nei ʻamuraʻa māʻa i te ruʻi, i roto i te ʻōroʻa a teie nei vahine, ʻo te haʻaipoiporaʻa a te ʻĀrenio, e tē nā ʻō ra paʻi ïa tā tātou nei haʻapiʻiraʻa, mai te peu e mau manihini teie, e ʻite ʻoia e nehenehe atoʻa ʻia faʻaauhia e te vahine haʻaipoipo. Tē vai ra hōʻē tātararaʻa i ʻō nei. E, ʻia au te manaʻo o te parabole a te Mataio, e pene 22. Haʻamanaʻo ra tātou terā parabole tā Ietu i faʻatiʻa na, i roto i te ʻevaneria ia Mataio, i te pene 22, ē. E tē haʻapāpū atoʻa mai ra tā tātou haʻapiʻiraʻa ē, ʻua tano hoʻi teie manaʻo tā ʻoe Fredo i tuʻu mai nei. Hou paʻi te haʻaipoiporaʻa ʻa tupu roa ai. E mai te mea ra e tiʻa mai te ariʻi nō te haere mai e hiʻopoʻa i teie mau manihini ʻo tē piʻihia ʻia haere mai. ʻO tē tītauhia ʻia haere mai i teie nei ʻamuraʻa māʻa, i roto i te ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa a teie nei ʻĀrenio. I faufaʻa atoʻahia te parau nō te faʻaineineraʻa, e parau tiʻa roa te reira. E nō te haereraʻa mai e hiʻo, mai te peu ē, teie paʻi ʻahu, e ʻahuhia ra e teie nei mau manihini, mai te peu ē, ʻua tano hoʻi teie nei ʻahu i niʻa paʻi i te hinaʻaro o te ariʻi o teie nei paʻi ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa. E ʻite ïa tātou te faufaʻaraʻa o teie nei ʻīrava nei, terā ïa parau ē, ʻua tuʻuhia iāna i te ʻahu, i te ʻahu hua teatea, tā tātou paʻi ʻīrava 8, e te ʻanaʻana, e taua ʻahu hua ra, tē nā ʻō ra te ʻīrava ē, ʻo te parautiʻa ïa a te feiā moʻa ra. E aha rātou i rave i te mea parautiʻa, nō te mea ïa, e here rahi tō rātou i te aha, i te tāne haʻaipoipo, maori rā, ʻo te ʻĀrenio iho, e taua ʻĀrenio iho ra, ʻua ʻite tātou ʻo vai taua ʻĀrenio ra, tō tātou ïa Faʻaora, Ietu Metia. Papi Willie, tē ʻite ra tātou ē, mea faufaʻa, mea faufaʻa roa hoʻi ïa teie nei parau nō te ʻahu haʻaipoiporaʻa, ïa te ʻahu faʻaau, ʻia au ʻia ʻoʻomohia mai i teie nei mau manihini. E tē hiti ra te tahi manaʻo atoʻa i pīhaʻi mai te reira ē, i te mea, ʻua horoi paʻi rātou i tō rātou ra ʻahu, e ʻua faʻateatea i te reira i roto i te toto o te ʻĀrenio. E aha te huru, Papi Willie, i niʻa i terā parau, nō te mea teie nei paʻi mau manihini, ʻo tei pāhono paʻi, ʻo tei fāriʻi paʻi ïa, ʻia haere mai paʻi i roto i te ʻōroʻa ʻamuraʻa i te ruʻi, i te ruʻi ra, i te ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa, mai te mea ra, e mau taʻata teie, ʻo tei tāmā i tō rātou ra ʻahu, i roto i te toto, te toto hoʻorahi o te ʻĀrenio iho, maori rā te tāne haʻaipoipo. Tāpaʻo faʻaʻite, Papi Willie, tē vai ra hōʻē faʻaauraʻa i roto i teie parau, terā parau ē, ʻua tāmā rātou i tō rātou ʻahu i roto i te toto o te ʻĀrenio, Papi Willie, e aha tā te reira hinaʻaro ra e faʻaʻite mai ia tātou i teie mahana, Papi Willie, i niʻa paʻi i teie nei manaʻo i teie nei. E haere mai tātou i te ʻīrava 7 e te ʻīrava 8, nō te tātararaʻa i te reira manaʻo. Nehenehe atoʻa tātou e tātara i roto i te ʻīrava 9. Nā ʻō ra i ʻō nei ē, e ʻoaʻoa tātou, e ʻia rahi atu ā te ʻoaʻoa, e haʻamaitaʻi hoʻi iāna. ʻO vai terā ʻōna, maoti rā te Atua. ʻUa tae hoʻi te faʻaipoiporaʻa a te ʻĀrenio. E ʻua faʻanehenehe tāna vahine iāna iho. E ʻua tuʻuhia iāna te ʻahu i te ʻahu pūteatea. E te ʻanaʻana. E taua ʻahu ra, ʻo te parau-tiʻa ia a te feiā moʻa. Faʻaea tātou i ʻō nei. E tāmata tātou i te hiʻo mai i te tahi mau manaʻo o te au ia tātou ʻia paraparau ai. E i roto i te manaʻo, e faʻahoʻi atu tātou i te manaʻo i muri roa i roto i te puta Mataio i te pene 22, e te ʻīrava 1, e tae atu i te ʻīrava 14. ʻIa taiʻo nei tātou i teie pene, pene 27, mea pene 22 mai te ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 14. E ʻite tātou i ʻō nei, e piti teie pupu taʻata i faʻataʻahia. ʻUa tītau te ariʻi i te pupu taʻata mātāmua ʻia haere mai i taua ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa ra. E i roto i te mau tātararaʻa, te mau ʻaivānaʻa nō ʻō nei atu i ō tātou nei, e terā pupu mātāmua, ʻo ʻĪteraʻera ia i tahito ra. ʻEre? ʻO ʻĪteraʻera ia i tahito ra, ʻo tei ʻore e tāuʻa i te piʻiraʻa tā te Atua i tāuʻa iāna. ʻIa haere mai teie ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, ʻoia hoʻi, ʻia faʻariro i te Atua ei Atua pāpū nō rātou. ʻUa ʻite tātou i te ʻāʻamu o ʻĪteraʻera, mai terā noa ʻōna i te tahi taime, tae noa atu i te taime, e ʻo ʻĪteraʻera iho tei tauturu ia Roma, nō te pākitiraʻa ia Ietu i niʻa iho i te tātauro. ʻEre? E ʻia haere mai tātou i te piti o te pupu. Nō te mea, ʻaita te pupu mātāmua i pāhono i te piʻiraʻa a te Atua, ʻua teʻe mai te ariʻi, e ʻua haʻamou roa i terā ʻoire, tā rātou e pārahi ra. E terā ʻoire tā rātou e pārahi ra, ʻua tāninehia te ʻoire taʻatoʻa i te auahi, e ʻia hoʻi mai tātou i roto i te ʻāʻamu o tei tupu, e te ʻoire o tei tāninehia i te auahi ʻo Ierutarema ia, i roto i te taime, nā te Roma i haru mai ia Ierutarema, haʻamou-roa-hia atu i te matahiti 70 ra. E mai te matahiti 70 o tō tātou ia tau, teie ia tau tā tātou e ora nei, ʻua tono faʻahou ā te Atua i te piti o te pupu taʻata, ʻia haere mai teie ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa. E mea nā reira tātou te ora i roto. ʻAhani niʻa noa i terā pupu taʻata mātāmua, auē te peʻapeʻa, ʻaita tātou e hoʻi i roto, ʻere. E te haereraʻa mai te piti o te pupu, tē nā ʻō ra paʻi i ʻō nei ē, haere ʻoutou nā te mau aroā atoʻa o te mau purōmu, e arataʻi mai ʻoutou i te hapepa, te matapō, te piriʻoʻi, e te tahi atu mau mea. Nō te mea, terā pupu taʻata mātāmua, e feiā māʻitihia te reira. ʻEre? ʻAita rā i pāhono i te, ʻaita rā i pāhono i te piʻiraʻa tā te ariʻi. Teie nei, ʻua ineine hoʻi te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, ʻua pohe te mea, te mea, te mea, te mea, ʻua ineine te māʻa pōrua. E au ia, e pupu taʻata nō te ʻamuraʻa i te māʻa, ʻia ʻore ʻia māuʻa. E te taime, e te tumu ia te Atua i parau ai te mau tāvini nōna. ʻIa haere nā te mau aroā atoʻa o te mau purōmu, e ʻope mai te mau mea atoʻa te taʻata tā ʻoutou e fārerei. E i roto i te reira haereraʻa mai te taʻata i teie ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, e nūnaʻa rahi. Nā ʻō ra paʻi te Pīpīria e nūnaʻa rahi. E i roto i teie nūnaʻa nei, mai tei mātauhia iho ā e tātou atoʻa i ʻō nei ʻo tātou nei. Mai te mea e ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa te reira, e tiʻa mai iho ā nā mero faʻaipoipohia. ʻIa tae i te hōʻē taime, nō te haere mai e paraparau i te feiā ʻo tei tītauhia i haere mai i teie ʻōroʻa, e ʻua tāmāʻa maitaʻi ānei ʻoutou e te reira mau mea. E tō te ariʻi haereraʻa mai, tē ʻite ra te ariʻi i teie taʻata, ʻua haere atoʻa mai roto. Nā roto noa i tōna pūai. E ʻere paʻi ʻōna te mea tītauhia. Mea tomo noa mai ʻōna mai terā, mā te manaʻo paha ē, eʻita ʻoia e ʻitehia. Teie nei, te uiraʻa paʻi te ariʻi i teie taʻata nei ē, mea nāfea ʻoe te taeraʻa mai ʻō nei? ʻIa ora mai. ʻAita hōʻē parau e nehenehe e parau. I reira te Atua, i reira te ariʻi i te parauraʻa i tōna mau tāvini, ʻa ruʻuruʻu i teie nei taʻata i te rima e te ʻāvae, hōpara atu iāna i rāpae au, te reira te ʻoto e te ʻauʻauraʻa niho. I hoʻi mai tātou i niʻa i teie ʻāʻamu nei, hōʻē atoʻa ia huru e tātou. Tātou teie ʻahu parau-tiʻa, te riro ia ei ʻahu parau-tiʻa nō te feiā moʻa. ʻEiaha tātou e tāmata i te tomo i roto i te pātireia o te Atua, e tā tātou ʻahu. Nō te mea teie ʻahu tā tātou e tuatāpapa nei i teie poʻipoʻi, e ʻahu i ʻite-hoʻo-hia i Carrefour. ʻEre, e ʻite-hoʻo-hia i te fare toa e vai nei i ʻō nei i Tahiti nei. Même atoʻa i Marite, même atoʻa hia atu. I hea rā teie ʻahu parautiʻa e hoʻohia ai, tei roto i tō ʻoe ʻutuāfare te vai ra. Tei roto i tō ʻoe ʻutuāfare, tei niʻa i tā tātou mau ʻamuraʻa māʻa nei, ʻaore rā tā tātou bureau, tei reira te vai ra teie puta. E teie anaʻe te puta e nehenehe e hōroʻa i te haʻaparautiʻaraʻa iā ʻoe e ʻaita atu ai. Tē manaʻo nei te taʻata e haere i Roma, haere i hea atu, haere i hea atu. E mea peʻapeʻa roa te parau nō tātou o te nūnaʻa māʻohi, te haere roa raʻa i Roma nō te faʻahanahanaraʻa i teie taʻata e vai nei i ʻō, e ʻere hoʻi te faʻahanahanaraʻa i te Atua e tītau noa mai ra, i raro noa mai tō ʻoe mata, e ʻo tā ʻoe ia e au, ʻia faʻahanahana i te Atua nā roto i teie manaʻo nei. E, ʻia haere mai tātou i roto i tā tātou ʻīrava hopeʻa, nā ʻō ra paʻi ē, i roto i te ʻīrava 19, e te ʻīrava 9. ʻĪrava 9. E, nā ʻō ra ē, ʻua parau mai ra ʻoia iāʻu, ʻa pāpaʻi, e ao tō tei parauhia e haere mai i te ʻamuraʻa māʻaruʻi i te pō a te ʻĀrenio ra. E, ʻua nā ʻō mai ra ʻoia iāʻu, ʻo te parau mau teie a te Atua. Haere atu ā paʻi ia tātou i hea, ā? E, mai te peu paʻi ē, ʻo te parau mau teie a te Atua. ʻEiaha tātou e faʻaō i tā tātou parautiʻa ʻore i roto i tā te Atua, e ʻere tātou e pata i tā te Atua i te hiti, ʻa haʻapaʻo ia tātou i tā tātou. Auē te peʻapeʻa ē. Mai te peu ē tē parau mai ra te ʻāpōsetolo Ioane ia tātou ē, e nā ʻō ra paʻi nei ē, ʻoia ʻua nā ʻō mai ʻoia iāʻu ē, ʻo te parau mau teie a te Atua, e haere anaʻe ia tātou i te Atua ra. Terā te tahi manaʻo. Māuruuru, māuruuru te taeaʻe Papi Willie, ē? Te manaʻo nō niʻa paʻi te parau nō teie nei ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa, e teie nei tītau manihiniraʻa, tā te Atua e faʻatae nei i tōna ra mau taʻata, e teie nei mau manihini i haere mai i roto i teie nei ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa. Nō te ʻĀrenio, maori rā, nō Ietu Metia teie nei ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa e faʻahitihia ra i ʻō nei, ē. Nō reira, tē tuʻu atoʻa mai ra tā tātou nei haʻapiʻiraʻa, e tāpiri ra paʻi i pīhaʻi iho i teie nei ʻApotarupo pene 19, tē ʻite ra tāua te taeaʻe Fredo, i terā parau o te mātoro maitaʻihia ia tātou, terā paʻi parau paʻi i roto i te Ioane i te pene 14, mai te ʻīrava 1 e faʻaea mai tātou i te ʻīrava 3, teie atoʻa tā tātou tuhaʻa hopeʻa e hiʻo mai, Ioane i te pene 14, ʻīrava 1 e tae atu i te 3, e tē nā ʻō ra paʻi teie nei parau ē, ʻeiaha e horuhoru i tō ʻoutou ʻāʻau, e faʻaroʻo i te Atua, e faʻaroʻo atoʻa mai hoʻi iāʻu, ʻīrava 2, e rave rahi te pārahiraʻa mau i te fare o tāʻu Metua ra, ʻāhiri ʻaita ra, ʻua parau atu ia vau iā ʻoutou. Tē haere nei au e haʻamaitaʻi i te hōʻē vāhi nō ʻoutou, ʻīrava 3, ʻua oti anaʻe i te faʻaauhia e au te hōʻē vāhi nō ʻoutou ra, e hoʻi mai au e arataʻi iā ʻoutou i ōʻu ra, e reira atoʻa ʻoutou i te vāhi e pārahihia e au ra. Taeaʻe Fredo, mai te mea ra, e parau nehenehe roa teie, ʻo tā te ʻĀrenio iho, nō reira tā Ietu iho, hinaʻaro e faʻaʻite mai tātou i ʻō nei, e parau fafau teie, e faʻataehia ra i te feiā atoʻa o tē hinaʻaro ra iāna, o tē hinaʻaro ra e tiʻaturi, e peʻe mai i te Metia, e tē parau ra tōna reo i tāna atoʻa ra mau pipi, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau, nō te mea, ʻua haere ʻoia e haʻamaitaʻi i te hōʻē vāhi nō tōna pupu taʻata. Taeaʻe Fredo, te tahi manaʻo i niʻa i teie nei Ioane pene 14, i roto i te nau ʻīrava atoʻa e toru. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou teie parau tā Ietu e hōroʻa mai ra. ʻAita atoʻa i ātea roa, i roto i te hiʻoraʻa taʻata ʻApotarupo e parau ra ʻo rātou te tiʻatura. I ʻō nei tē hōroʻa mai ra ʻo Ietu i teie parau faʻaitoitoraʻa i te mau taʻata atoʻa o tē tiʻaturi iāna, mai te tau i te mau ʻāpōsetolo, nō te mea i te tahi taime, manaʻo noa te taʻata nō te ʻāpōsetolo teie, nō rātou i terā mahana, teie parau. Teie parau. E teie parau, nō roto hoʻi i te tau e tae atu i te mahana e fā mai ai Ietu teie parau. Tāna hinaʻaro ra e hōroʻa mai ra e parau ʻoaʻoa atoʻa teie parau. E te haʻapāpū ra hoʻi Ietu, tē nā ʻō ra Ietu ʻeiaha paʻi haʻapeʻapeʻa roa. Mai te peu ē, ʻaita ʻoia i roto i teie ao, ʻeiaha rā e haʻapeʻapeʻa nō te mea ʻua reva aʻena ʻōna i niʻa. Nō te aha, e tuhaʻa ʻohipa tāna e haere atu ra i niʻa, nō te faʻaineine hoʻi i te parau nō tātou, ʻo te feiā e faʻaroʻo, i te parau e ora e a muri atu i pīhaʻi iho iāna. I te parau ra ʻia oti anaʻe taua vāhi ra i te faʻanehe. Faʻaoti roa, nō te mea i te ʻō nei, e au e faʻaoti, e au hoʻi tō tātou oraraʻa, tē parau ra tātou i ʻĀrauaʻe, ʻo teie hiʻoraʻa i roto i te parabole, te hōhoʻa paʻi i te mau taʻata ʻo tei tonohia i roto i te aroā. E tē parau ra paʻi ē tē vai ra te feiā maitaʻi, tē vai ra te mea ʻino, teie rā, nō te fāriʻi pāpūraʻa ia rātou, e au rātou ʻia fāriʻi i te Mesia, te auraʻa, ʻia fāriʻi rātou i te parau nō te tāmāraʻa ia rātou, i roto i tō rātou, e nehenehe rātou e fānaʻo. Nō te mea, i roto hoʻi i te hiʻoraʻa tā Mataio, e ʻita e nehenehe e tomo noa i roto i terā ʻōroʻa mai te reira, ʻaita terā faʻanahoraʻa tā Ietu i hoʻi mai. I ʻō nei rā, tē haʻapāpū ra Ietu, nō rātou, e nō tātou e tae noa atu nō mau uʻi, i te peu ʻaita ʻo Ietu e hoʻi vave mai. E haʻapāpūraʻa te reira, nō te mau taʻata atoʻa ʻo tei tiʻaturi iāna, e vai ra te hōʻē vāhi, ʻo tei faʻataʻahia e ana. Nō te mea, e te vāhi te reira te taʻata e pārahi ē, e te Atua e pārahi ē, i te reira atoʻa tōna pupu taʻata, i te parau ra ʻoia, ʻia oti anaʻe, e hoʻi mai ʻoia. Terā ia tā tātou i tuatāpapa i te parau, e haere atu ai tātou i tā tātou tuatāpaparaʻa ānānahi, i mua i te parau, nō te hoʻiraʻa mai o Ietu. Tē parau ra atu, ʻia hoʻi anaʻe mai ʻoia, e rave ʻoia i taua mau taʻata ra, ʻo tei pārahi noa i roto i te peʻapeʻa ʻore, ʻo tei haʻamau ra i tō rātou tiʻaturiraʻa i roto i te Mesia, tē nā ʻō ra e hōpoi te Atua iāna, ʻo Ietu ia rātou, nā muri ānei e ʻāfaʻi i taua vāhi ra. ʻO te hōhoʻa ia tā tātou i ʻite ra hoʻi i roto i te ʻApotarupo, te tiʻaraʻa teie mau taʻata, i mua i te ʻārenio, e hau atu ā ʻo rātou, tē parauhia ra, te nehenehe e parau te vahine haʻaipoipo, te tiʻaraʻa i mua i te ʻārenio, ʻo te fāriʻiraʻa i te tāne haʻaipoipo. Māuruuru. E manaʻo terā e ʻorometua. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Alfredo, ā. Nō reira, te tahi manaʻo hopeʻa, hou tātou ʻōpani roa ia i tā tātou nei tumu parau, teie nei tuatāpaparaʻa nehenehe roa tā tātou e rave nei. E tē faʻahoʻi atoʻa ra hia i mua ia tātou te tahi ʻīrava atoʻa, e mai te mea ra te ʻīrava, terā ʻīrava iti, ʻo tē vai atoʻa ra paʻi, i roto i terā ʻApotarupo pene 14, hoʻi mai na tātou, maʻahiti noa, ʻīrava mātoro maitaʻi atoʻahia teie ia tātou, nā te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, i roto i te ʻApotarupo i te pene 14, terā ia parau e nehenehe roa, e hiti ra, i roto i te ʻīrava e 12, ē? ʻApotarupo, pene 14, i te ʻīrava e 12, e teie taua ʻīrava ra, tē nā ʻō ra paʻi ia, teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa, ʻo tei tāpeʻa i te parau a te Atua, e te faʻaroʻo ia Ietu ra. Papi Willie, e ʻere ānei te tahi parau, parau tātou e parau faʻahiahia roa teie, ʻo tā Ioane e pāpaʻi ra, i roto i terā ʻīrava 12 o te ʻApotarupo pene 14, e mai te mea ra, teie ia te huru o te pupu taʻata o te Atua, mai te mea ra i roto i teie nei parau, tē faʻahaʻamanaʻo ra paʻi teie nei ʻīrava ē, e pupu taʻata faʻaʻoromaʻi teie, e pupu taʻata moʻa teie, e pupu taʻata atoʻa teie, ʻo tei tāpeʻa i te parau a te Atua, e nā reira atoʻa hoʻi te faʻaroʻo ia Ietu ra. Papi Willie, terā ia te tahi atoʻa ia ʻīrava, ʻo tē nehenehe paʻi e tauturu ia tātou i te faʻaʻiteraʻa ē, ʻo vai mau taua pupu taʻata ra, ʻo tā Ietu Metia e haere mai e tiʻi, mai tā te Ioane pene 14 i faʻahaʻamanaʻo ia tātou ra, e hoʻi mai ia Ietu e tiʻi i tōna ra pupu taʻata mai te mea ra, teie ia, teie te huru o tōna pupu taʻata, tā te ʻīrava 12 faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou e Papi Willie. E, ʻoia. Nā reira vau e faʻatae atu i teie manaʻo nei nō te feiā tei roto i te fifi i teie mahana. Parau roa i te fifi paʻari matahiti ānei. Te parau ānei nō te maʻi ānei. E ʻia hiʻo ʻoutou, e ʻaita e rāveʻa faʻahou tā te taote e vai ra. E rāveʻa tā te Atua nō ʻoe. E rāveʻa tā te Atua nōʻu. E rāveʻa tā te Atua nō tātou. E i roto i teie ʻīrava 12, tē nā ʻō ra ē, teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa. Faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa, ʻo tei hāmani-ʻino-hia mai te tau mai e tae roa mai i teie mahana. E tē niʻa rātou i te parau nō te tīaʻiraʻa ia i terā manaʻo tā te taeaʻe Alfredo e parau ra ē. E tē nā ʻō ra teie mau taʻata i raro aʻe i te fata ē, āfea ʻoe te Atua e faʻautuʻa ai i te toto o tō mau taʻata ʻo tei hāmani-ʻino-hia. Āfea. E tē hinaʻaro nei au e faʻatae i teie piʻiraʻa i te feiā atoʻa. E ʻaita e, e ʻāpī faʻahou i roto i teie nei ao, nō te mea tē tae atu ra tātou i te pae hopeʻa o tō tātou oraraʻa, ʻo te taime maitaʻi teie nō tātou ʻia hōroʻa i tō tātou ʻāʻau i teie taime, hōroʻa i roto i te rima faʻaora o tō tātou Atua. Noa atu i ananahi ra ʻaita tātou i mātau i te Atua, ʻaita tātou i ʻite i te Atua. E ʻia faʻaea noa tātou i roto i te reira ʻite ʻore, tae noa atu i tō tātou hopeʻaraʻa, e topa mai te utuʻa i niʻa iho ia tātou. Mai te peu rā i teie mahana, ʻua faʻataʻa tātou i teie taime, ʻia hōroʻa ia tātou iho nō te Atua. Terā ia tā tātou e ʻite ra i roto i te Mataio i te pene 14. ʻĪrava 1, ʻīrava 2, ʻīrava 3, terā parau e nā ʻō ra ē, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau. Faʻaroʻo i te Atua e faʻaroʻo atoʻa mai hoʻi iāʻu. Rave rahi te parahiraʻa mau i te fare o tōʻu Metua ra, ʻāhiri ʻaita ra, ʻua parau atu vau ia ʻoutou. Tē haere nei au e haʻamaitaʻi, ʻaore rā e faʻaineine i te hōʻē vāhi nō ʻoutou. E ʻua oti anaʻe i te faʻaauhia e au te hōʻē vāhi nō ʻoutou, e hoʻi mai au, e arataʻi ʻoutou i ōʻu ra. E reira atoʻa ʻoutou i te vāhi o tāʻu e parahi ra. Auē ia Atua mai teie te huru o te maitaʻi, tā tātou e au ʻia faʻatura, e tā tātou e au ʻia haʻamaitaʻi, e ʻia haʻamāuruuru i te mau mea atoʻa tāna e hōroʻa mai nō tātou. Voilà. Māuruuru maitaʻi, nō reira, hou tātou ʻōpani roa atu e te taeaʻe Fredo, e hinaʻaro-noa-hia ra e faʻaara ia tātou nō te manaʻo nō ananahi, tā tātou paʻi tumu parau nō ananahi, te mau hoa e faʻaroʻo mai ra, e maori rā e hiʻo mai tātou i te parau nō te hoperaʻa, te parau nō Aramateto. Terā te tumu parau tā tātou e hiʻo mai ananahi. Nō reira, te parau ia nō te hoperaʻa, te parau nō Aramateto, terā ia tā tātou e hiʻo mai e te mau hoa atoʻa, i roto i tā tātou nei tumu parau nō ananahi. E faʻahou ā, terā mai te tāpaʻo o tō mātou haʻamāuruuru ia ʻoutou, ʻoutou ʻo tē peʻe maitaʻi mai ra, mai ia mātou i roto i teie nei tuatāpaparaʻa, ʻia nehenehe tō tātou Atua ʻia tīaʻi mai ia ʻoutou, ʻia haʻamaitaʻi ia ʻoutou, tē vāhi tere ra ʻoutou, e nā reira atoʻa hoʻi ia mātou nei nā roto i teie nei hora, e nā te Atua hau tātou e tauturu mai i roto i te toeʻa o teie nei mahana, e nā tō tātou ia taeaʻe Fredo, e ʻōpani roa mai i tā tātou nei faʻanahoraʻa, e nā roto i te tahi pure, e terā mai te tāpaʻo o te aroha, e nā tātou ia e faʻaitoito mai ia i te mahana nō ananahi, e māuruuru, māuruuru maitaʻi faʻahou ā i tō tātou peʻeraʻa mai i tā tātou nei faʻanahoraʻa. Māuruuru. ʻOia. Pure tātou i te Atua, te Atua mana hope i te raʻi ʻo Iehova. Māuruuru mātou i tō ʻoe Vārua i te arataʻiraʻa i teie paraparauraʻa nō mātou, e nō rātou atoʻa ʻo tē faʻaroʻo mai ra i tā ʻoe parau. Tei te mea tē faʻaoti nei mātou, tē faʻahoʻi faʻahou ra mātou i te haʻamaitaʻi iā ʻoe. Nō teie mau parau nehenehe roa e te ʻoaʻoa hoʻi, tā ʻoe ʻohipa e faʻaʻite, e nā roto anaʻe ia Ietu Metia e tiʻa atu ai mātou i terā mahana i mua iā ʻoe. E ʻia fāriʻi mātou i tōna toto tē tāmā i tā mātou hara, e nā roto iāna, e maitaʻi ai mātou i rotopū i tō ʻoe hinaʻaro. Nā reira haʻamaitaʻi mai i tō ʻoe mau tāvini, tē nā ʻō atu i tō ʻorometua, Steven, e mā te haʻamoʻe atoʻa i teie pū haʻapurororaʻa tā ʻoe, e te mau rauti atoʻa, e tae noa atu i te mau faʻatere, tae noa atu i te pū faʻatereraʻa tā ʻoe e vai nei i Pōrīnetia nei, i te mau tino ʻorometua, e ʻo rātou atoʻa tē faʻaroʻo mai ra i tā ʻoe ʻĒtārētia, ʻia tiʻa atu atoʻa mātou i mua iā ʻoe i taua mahana ra, ʻia tiʻa ra i tō ʻoe hinaʻaro, i roto i te iʻoa o Ietu Metia tō mātou Fatu. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.